Buenos días, mi nombre es Fernando Jesús López López, soy alumno del segundo módulo Grupo A de la Facultad de Medicina Humana de la Universidad Autónoma de Chiapas. El día de hoy venimos a hablar acerca del tema de exploración de tórax, incluyendo todos sus reparos anatómicos y también sus modos de inspección. Para empezar, tenemos que tener un ambiente con buena iluminación y donde el paciente pueda estar de una forma más cómoda. Y sobre todo pedir primero el consentimiento informado. Bueno, el tórax se va a subdividir en distintos reparos. Topográficamente se puede dividir a la mitad en una medida para excluir la parte izquierda y la parte derecha. Bueno, para explorar el tórax tenemos 4 puntos, que es la inspección, que es la observación, la palpación, ya sería donde entra nuestro sentido del tacto, y la auscultación. La percusión va a ser nuestra percutir el cuerpo para poder encontrar distintos sonidos que pueden detectar o una normalidad o una anomalía. Para empezar, vamos a iniciar con la inspección. Se puede ver que la piel vamos a ir de más externo a más interno. Podemos ver que la piel no trae buen color, algo que tenemos que dar en cuenta porque acá podemos ver distintas enfermedades cutáneas. Entre ellas podemos ver que hay una buena coloración de la piel, un buen tono muscular y un buen tono de la piel. Continuando con la inspección, podemos ver que el tórax se maneja de una manera normal. No podemos encontrar lo que es algo que se llama una condición que se llama pectum excavatum o pectum caenatum. Siguiendo con la inspección, sería ver no solo el pecho, sino también ver la nariz, que en estados patológicos podría indicar lo que es una enfermedad, una patología. En la nariz podemos observar lo que son el aleteo nasal. Este aleteo nasal puede indicar una insuficiencia respiratoria. También en los músculos intercostales podemos observar los llamados famosos tiros intercostales, que pueden indicar también una patología, ya sea neumonía o sea un diseño. Bueno, observamos que la paciente respira de una manera adecuada. Por favor, inhala. Exhala. Observamos que se encuentra de manera normal y de manera anatómicamente bien. Con la inspección también tenemos la forma en la que va a tener el pecho. El pecho o el tórax va a tener una forma normal en este caso. Hay ocasiones en las que el tórax se ve un poco más ampliado de acá o un poco más ancho de esta manera. También hay que observar que la espalda va a presentar una curvatura normal, que son las hipótesis normales que tiene el cuerpo humano. De esta manera podemos ver que esa espalda es totalmente normal. En algunas patologías como lo que es la escoliosis, se puede ver que la curva que delimita lo que es la espalda se ve más pronunciada de un lado que de otro. Por siguiente punto tenemos la palpación. Acá es donde estamos hablando. Acá vamos a observar los movimientos de inspiración y de expiración. Por favor, respiren. Vale. Ahora, exhala. Exhala. Ahora vamos a sacar. Inhala por favor. Exhala. Inhala. Podemos darnos cuenta de que los pulmones actúan de manera normal. Ante una diferencia en la palpación de lo que es una diferencia en que la mano se eleve y la otra queda en el mismo lugar, indica lo que será un colapso pulmonar o un hemitórax, ya sea en su forma vertical o horizontal. Con la palpación también podemos observar, podemos sentir lo que son las vibraciones de lo que es la voz y cómo estas vibraciones sonoras se distribuyen por lo que es el tórax. Para esto tenemos un tipo de examen, un tipo de examinación que es de pedir al paciente que diga una palabra con muchas consonantes o en su caso sería el número 1 o el número 32. Vamos a colocar la mano en la región
intraclavicular, y vamos a pedirle que por favor diga el número 33. Así podemos observar que vibra de manera adecuada para lo que es un pulmón o un tórax sano. Por favor, puede darse una vez. Al igual que en la posición anterior, vamos a ver que va vibrando de manera adecuada en un estado normal. Por favor, puede decirme un poquito. 23, 23. Acá se observan las distintas zonas que son la porción intraescapular, que es la de acá, la intraescapular y la supraescapular. En estos puntos se va a detectar lo que son las distintas vibraciones que va a hacer el cuerpo. Como siguiente punto tenemos lo que es la percusión. La percusión sirve para examinar el tipo de ruido que va a tener el pulmón. En este caso, los pulmones y el tórax tiene que tener de una manera normal un sonido timpánico. A la ausencia de este sonido podemos escuchar de algún derrame pleural o un hemitórax, como ya mencionaba anteriormente. La técnica se limita en la parte anterior y posterior del tórax. Podemos palpar como primer punto es en la zona supraclavicular. Vamos bajando por los puntos anatómicos y vamos bajando por cada punto anatómico para poder inspeccionar que haya un ruido timpánico correcto o un ruido timpánico que sea bueno para la evaluación total. Para el siguiente punto tendremos que pedirle al paciente por favor que haga la vuelta que se coloque de esta manera. Ahora se por favor sus brazos e incline su cabeza hacia adelante. De esta manera las escápulas se abren y permiten que se pueda examinar de una mejor manera lo que es la percusión. Igual inspeccionamos en los mismos lugares. Y aquí el paciente presenta unos ruidos timpánicos normales. Como último punto tenemos la auscultación, que es el uso de una herramienta, en este caso el estetoscopio, para poder detectar distintas vibraciones, distintos sonidos en específico en lo que es el cuerpo. Procedemos a colocarnos el estetoscopio de manera correcta, la salida hacia adelante, y con la membrana vamos a pedirle al paciente. Por favor, al igual que la percusión en distintas zonas a nivel del pecho, vamos a escuchar los distintos ruidos. Estos son los ruidos que van a pasar de manera normal ante una inspiración y una exhalación. Como siguiente punto tenemos la auscultación cardíaca. La auscultación cardíaca se divide en 4 focos importantes, que es el foco aórtico y pulmonar, que se van a encontrar dentro del segundo espacio intercostal a cada lado del tórax, tanto izquierdo y derecho. El siguiente sería el foco tricúspide, que va a corresponder a la válvula tricúspide del corazón, que lo vamos a encontrar normalmente en lo que es la apófisis sifoides del esternón. Y como último punto tenemos el foco mitral, que va a encontrarse dentro del quinto espacio intercostal. Acá podemos escuchar el sonido del corazón a través de la auscultación cardíaca.
Como siguiente punto tenemos la auscultación del sonido broncovesicular a nivel de la laringe y la tráquea. Este es un ruido soplante de tonalidad elevada que se escucha tanto durante la inspiración como la expiración. Le pedimos al paciente que inspire y que expire. Y como último punto tenemos el murmullo vesicular, que este es el resultado del movimiento de los bronquiolos y los alveolos. Se escucha como un soplo muy suave y es un ruido inspiratorio continuo. Aquí le pedimos a la paciente que se diera la vuelta para poder escuchar el murmullo vesicular del lado dorsal de ella. Vale la pena aclarar que el murmullo vesicular es el sonido normal que va a tener el pulmón durante su movimiento. Es un sonido no patológico. Y con esto nos aseguramos de que se haga una completa revisión de lo que se puede. Muchas gracias.